Selama hidup ditampuh ango kayonan alun dan rasokan lah banyak rantau dan naik tampuh yo sansai juo lah den naik cubo bak cando urang membangkang tulang siang jo malam namun yo seso laki di badan tak kunjung hilang sansai kayo tak dapat ngan kita kaja suratan sudah Tuhan kuasa rasa ki urang tak kade awak rasa ki awak tak kade urang Tuhan memberi ujian semampunan menerima usaha sangat risaukan bangsai ibadah selama hidup ditampuh ango kayonan alun dan rasokan lah banyak rantau dan naik tampuh yo sansai juo lah den naik cubo bak cando urang membangkang tulang siang jo malam namun yo seso laki di badan tak kunjung hilang sansai kayo tak dapat ngan kita kaja suratan sudah Tuhan kuasa rasa ki urang tak kade awak rasa ki awak tak kade urang Tuhan memberi ujian semampunan